Сіздермен бірге Нурик, біз Free Fire ойнайтын боламыз. Бұл біздің алғашқы ойынымыз. Әрине бұл YouTube желісіне салынады. Маған тіркеліңіздер. Біз тек бойымен шектеніп, сіздер қалаған ойындарды түсіреміз. Біз әбден қаруланып алайық. Не уже атыс басталып жатыр. Құтырып жатыр. Мына жақта біз бір қарсыласымыз бар. Ана жерге барсақ, біз қаруды көбірек аламыз. Және де бізге керекті көлік те бар, сонымен жүретін боламыз. Біз ол жерде адамдарды басып, қағып кетеміз. Не уже атыс басталып жатыр. Бізде мына жақта атып жатыр. Бізде қарық қалмай атайық. Жаңа адам қашып кетті. Ах. Ё-майо. Біз осымен шектелеміз, енді бұл жолы ұтылып қалдық. Келесі жолы тағы да түсіреміз, сол мүмкін сол кезде ұтатын шығамыз. Менің келесі видеомды күтіңіздер.